Orang amang sebaik kai kerja. Bukan ba? Wah. Bukan ya? Wah. Sekai Saltung khat no tongai tai tongpai manliya engkai jeng kesano barok chan hanai jeng berai srai tongmon akhayan absema bungkha hothat sakai thohim de dwkdwk hathi thangai aro mogodan lumun chayan hanai engkai jeng thangsrai to tabo. Hello everybody, tawak sung soya nai tongkha mogodan lumun chan bai jeng phaya Saltung angkai tuan serai kita takai nai dibo. Duk. Tak sengkoi dongka. Kita tahu hang nang tini ani cicing puna. Henkai ang video ti syarak jangi tong hakoras ke brok bang kai laji mahai bini biskanga blog rok khayani akai ang saka bai thangna ukrok ti phan nang ti sakra di hinai henkai ang kokoro nuk hangkai khaksang man bang kai chini brok rok mang bazar khai tong khai ba chini brok rok ko khai phan cholai tong pai ang kai ang non belai ken khasrang na kai ani chichi bai nong na phuman chrai ren ko bang kha chichi ko je black color chumchang nai abang kha ani kai bo phari tongo bang kai te phat bai nai seng kha bini kuai sim seng si hanai sa kai jena se utat mak thang rok tarang ande rong hanai sai tong kai nang ja hanai sai rekha kai bere phai ja rong ni han chakha kai ang bo bene bere phai ti ni sai bekar kha kai ang phayan hanai ba sakha kai ang brong ro thang rong nang rong no phna na blok ti sa nai furawa kai ang kham thinga ta brong yang kai bo kokoro phar phaya delhi mro phar bo sisai kai bro ni so sa bu yang kau ra. Nanti. Sosok nanti. Dah kai jeng, kai tong ha. Bang man beli ya. Go. Bai tong mak ngai tong la. Tong man. Kai mang mai non kok. Có năng用。 Ngọc trái sung địa, ngọc trầm à? Ngọc phải chăm thì sao mà chăm thì cả. Một cái ngay. Nè. Một cục được chăm đi. À đâu sẽ quay tạm miền. Sekai menian kenang je kau secerai mam miso orang gai. Enkai jeng pai wan secerai ka jeng. Hotel habai mai secerai yang mai secerai lang kerana hanai. Man bengkai de berbagai tong kang kai mai bak hui tong ka. Enkai jeng ko koro habai secerai na kam tinga. Pai ding kai nong nuk ana. Two times tinggi mereka. Oi. Yang bus kanga bersama na, ayang ukro bersama na kan je. Bus kanga casnai. Orang amang sebaik kai kerja. Bukan ba? Wah. Tong sama. Tong sok serai mang to je. Tong sama sok sai phai ka. Jeng ro wai sak ko carang menob ro on nai nuk na. Koro kham thingkan da. Malik song ni nok ngan na ko yang stet phama hai ga engkai jepu sitra I dress rok sitra kan umai ni tong pu kai ai pu jeng at kasa planning ni thang je berai chran bai engkai akai sitra tak kan ma pai bai kan zat ai mai ma sa ka bo betel Java capai khawa tai ma bo taw khai bohok thaisa hili khaite ma tongkha khai ang tayo se phumi thang rngi tongo
ang exercise can masaya na kam khaire non ja ram khangkai sitrai thanga na hanai kan hailiata sunga je bang sokwa sing mokutung bai besai mu ja ro chẳng hay bai thang bai Không phải. Heri heri just itu Không siap. solis taka nan kai chang phai te ro boduara aro bo chang habai pai chirai ro kha aro bo chakumra bo somro pai chirai kha thak chu ro 50 na Ba kha. Hai chu. Berapa dia? skema gari kan bai chang aba khai tong training ri tong ang khai krok khai kan bai yang này còn này cơ xỉu cái krok ka tới kan ba Thấy Arab cái tình hati Arab sama hotel dam contoh masih. Những lời shake là lấy cái gì tích